Angela, phai di, tini le chung Isor ni kautma chung pore nai gana, khnalai na. Nung pho khna douh kaham khe, ang Bible pore nai. Phai di, chung Bible nainaima khe, Mti kautma bsung 34 ni tang 3ma, bo no se chung mai khe chung pore ye chung khnalai na ne. Phai di chung pore ye chung khnalai na. Ang apa ni thing yo chrai koloi ong tong phuh wo, amung ni mkoih yo chrai koloi ong tong phuh wo, bung ang no phrung ye sa ou, Aini kauthai rao no laruh toing di, nini bkha bai kchaih khe nung rom ye aini kau rimo no tui ye thanng tong di. Ta pau di, akhe aini mkhu ni kauthai ni pheh ye ta thanng di. Sinrungma juga la di, bchimulma rom la di, abo no ta bera di, abo se nung no laruh nai. Abo no ham yag di, abo se nung no drao toing nai. Sinrungma maiching yag naima le bo sei. Sinrungma no se rom la di, akhe je nung thum lamo le bchimulma no se la di. Hing khe taoh le chung khna ha ne Isor ni kautma. Bodei khe chung tre khnamai nai, Isor chung joto no sahka wo srabo ri thou. Amen.